Ntagete go appeal gochia ase abagavana aba babere, omogavana okorokwa Amos Nyaribo, na omogavana okorokwa Simba Arati, baikaranse ekero nonye ninche iga eneighbour yane eise goteba oborimo bwane ng'ai boigete na obwaye, ng'ende ekoti, ekoti entebie ng'a orobebe rwao roigete aa, egento gioka ndakore buna omonto osigete amachiko, na ogosika eki ekegambero giatebire. Oria otaisanegeti ninki ekoti yatebire, egento gioka orakore, na ogosuka gochia ekegambero keria ekenene gechi korigereria amang'ana ayio. Onye tokoba ng'a nabanto totategerere egento ebigambero biaito bigototebia, especially chikoti chinene, igo toraise koreta embwa embe ase abanto baito totebe ng'a intwe nabanto totatageti gotwara enchera yokogenda kogayana amang'ana aito ase ebigambero biaito ebinene bie chikoti. Ntagete komosaba omosani one oyio tosigete omwana ominto okorokwa Simba Arati, nonya kare omoke ase emiaka, ase gusii bono na omogambi are. Ere na omogambi obwenerete koria ng'aki ecommunity y'omogusii yonsi ekomenya amo. Omogaka okorokwa Amos Nyaribo, nere asoke isiko amanye ng'a ekero amang'ana buna aya abeire, abagambi bagosoka isiko barora ng'aki bakoreta abanto amo, bakore egasi buna ecommunity eyemo. Totagete tokwane buna abagusii, toise goteberera goitana insaa, ntogochi gotwara isiko, totobwenerete tochie korwana isiko tari korwana nka iga iga. Ase igo egento ntagete gosaba abanto baminto, tiga tomenye na omorembe buna abagusii baria bamenyete ase ecounty ya Kisii na baria bamenyete ase ecounty yaito ya Nyamira. Abarai aba bonsi pi, tiga tobarete amo, togayane amagena aya, tomenye ase omorembe buna ekomiti Kwa ufupi sana y'Omonto. familia ya Kiswahili.